Mukapemphera mudzakumana nawo mayesero. Mukapemphera mudzakumana nawo mayesero. Mukapemphera mudzakumana nawo mayesero. Mukapemphera mudzakumana nawo mayesero. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 9 June 2025, muvi wachiponyeponye, subtopic mayesero awera mtima. Loleni believer kuti mu wiki imeneyi tikambirane za mayesero, nkhondo zimene ana Mulungu amakumana nazo. Tiwerenge buku lija la Genesis chapter number 30, 39 verse number 7 mpaka na verse number 9. Mawu apamwamba: Joseph ayesedwa ndi mkazi wa Potifa, mayesero. Verse number 7, Bible linakuti, "Ndipo panali zitapita izi kuti mkazi wa mbuyache adayang'anira maso Josefe, ndipo mkaziyo anati, 'Gona ndi ine.' Koma iye anakana nati kwa mkazi wa mbuyache, 'Taona, mbuyanga sadziwa chimene chili ndi ine mnyumbamo, ndipo anayika zake zonse m'manja anga. Mulibe wina mnyumba wamkulu ndine, ndipo sanandikaniza ine kanthu, koma iwe chifukwa kuti uli mkazi wake. Nanga ndikachita choyipa chachikulu ichi bwanji ndikuchimwira Mulungu?'" Atate, mu dzina la Yesu, ulemelero, maramando, mayamiko zipite kwa inu. Tikukulemekezani chifukwa ndinu wabwino. Tikukulemekezani chifukwa nthawi zonse mmakhala mbali ya ana anu. Zikomo chifukwa chakuwerengedwa kwa mawu. Jehova, tiphunzitseni. Jehova, tichenjezeni. Lankhulani yawe, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku 2 awa kona lamuna. Tagonjetsa, tapambana, chikho Yesu watenga, and party yachitika. Tinali kuthekerani dera lija la Saideni, kunabweratu anthu. Kumaliza kumeneko nkupita boma lija la Tcholo pa Mtambanyama, mudzi mwa Mpeni, kunalinso khwimbi la wanthu. Tikuyandikira, anthu kuchita kutithamangira ku msewu, akuimba nyimbo zolemekeza Mulungu. Mwana Mulungu, misonkhano yonse iwiri Mulungu adzilemekeza kwambiri. Party yachitika, amene dafoka alimbikitsika, ena amene akhala kumtumikira Satana kwa nthawi yayitali, Mulungu awamasula nkuwayitanira mu ufumu wake. Believer, dzadzikulu, dzamphamvu, zodabwisa zachitika mboma la Thyolo, and Mulungu adzichita pofuna kudzilemekeza yekha. Ndimati ndiyamikire inu ma intercessor. Mulungu akudalitseni ma intercessor. Mulungu akupambanitseni ma intercessor. Akumbukirenso nyengo zanu ma intercessor. Munayima nafe mpemphero, ena munakwera phiri, ena simudagone, munkanena kuti, "Mulungu, tsaganani nawoni mbumba ya Chiyuda mboma la Thyolo." Ndipo chimene chachitika, chachitika chifukwa mudali pa maondo. Ndimafuna ndinene chinthu ichi: sizimachitika chifukwa cha mwayi, koma zimatheka chifukwa cha anthu opemphera. Kuteku ulendo ukamasowa ma intercessor, ulendo umakhala wolimba kwambiri ulendo umenewu. Koma kupezeka kwa ma intercessor pa maondo nkumapemphera, ena nkumakwera phiri, ena nkumalowa nyumba mwanu, ena nthawi zanu za lunch mudadzipatula kuti mupembedzere, kuti mulendo umenewu nkhope ya Mulungu itsagane nafe. Taona ife Thekerani ikugwedera gwede gwede gwede. Taona ife pathyolo pa Mtambanyama mudzi utagwedezeka gwede gwede. Yesu akudzilemekeza, kumasula kumwamba kulandire ulemu. Haleluya! Wiki ino, wiki ino, ngati mkwatulo suchitika, get ready Lilongwe. Ndikuti wiki ino, ngati Ambuye sabwera wiki inoyo, tili ndi chinsonkhano cha chinyamata mdziko lonse la Malawi. Ndeti kukumana pa Pondamali paja, msewu wopita ku Bunda, timakhwerera pa 6 miles, about 6 to 7 kilometers, mumafika trading yotchedwa kuti Pondamali. Tikakhala pamenepo masiku kuyambira Friday, Saturday, Sunday. Ndi nthawi yabwino yonkonzekeresa wachinyamata, kunzindikiritsa wachinyamata kuti pamaso pa Mulungu ndi ndani. Ndiye tikayitsegulanso kuona kuti anyamata kodi adatumikira bwanji m'malemba. Anyamata athu alero akuchitanji? Anyamata athu alero akuyenda naye bwanji Yesu ameneyi? And msonkhano umenewu ndinako kutsimikizika mtima kuti so champhamvu chachikulu chikachitika. Ma intercessor amene mumafuna masiku ochuluka, ntchito inayiperekeratu, chifukwa ena matitutumusa abusa. Apapa sitikudzidzimusa nanso. Ngati nkuli kusalawo, kaya muyamba mawa, pempherani kuti nkhope ya Mulungu itsagane nafe. Mukudziwa, achinyamata ambiri akugwiritsidwa ntchito moyipa, achinyamata ambiri akulowerera, achinyamata ambiri ndi amene akulephera sukulu kumatenga zimimbawa, achinyamata ambiri ndi amene akuyuzidwa moyipa kwambiri ku dziko langa. Now wachinyamata ameneyi akasamalirika lero, akaphunzira mawu a Mulungu lerolo, wachinyamata ameneyi ndi amene adzatsogolere dziko lino. Believer, usanditsutse, chimene chinchiona ndi wachinyamata aliyense ndi mulo wamalo, ndi mulo wamalo. Mafumu alipo lero akukalamba kupita, nyamatayi ndi amene adzakhale mfumu. Tikamati ayi, ku central kuli madokotala amphamvu, kuteko wachinyamata uyuyu ndi amene adzathandize anthu ku central akamaliza sukulu yake. Timalimbikitsa mbali zonse, aphunzire, osama kuthamangira mbanja maso mwamwa mwamwa mwamwa, timabere tangotuluka basi, maso mwamwa, afunira tikubala. Ayi, ndi mulowa malo, adzakhale head mistress, adzakhale head master, head teacher, adzakhale peya, adzakhale msilikali wachinyamata. Koma sidzingatheke ngati akhala tambwali pa maphunziro. Sidzitheka ngati akhala anyamata wa njala mchuno. Ma intercessor, mukutha kuona kuti msonkhano umene ndiofunikira kwambiri. Tentipinde maondo, tentipembedzere msonkhano umenewo kuti kumwamba kutsagane nafe. Ino amene sitidaonane mu mzinda wa Lilongwe, mpata Mulungu woperekawo maso ndi maso phaphapha. Sabata yatha kunali maumboni and ma comment amene ndalandira, maumboni onse amene ndapereka kuteku ndi wina wake ndendende mmene ine ndadusira. Ena tikufanana magawo anayi, ena tikufanana magawo onse, ena tikufanana magawo awiri, ena tikufanana nkhani ya sukuluyi, ena tikufanana kupondedwa, ena tikufanana kalimalima, kulima munda komanso kupasa ndalama zako, ena tikufanana according ndi ma comment amene ndalandira: "Abusa, inenso ndadusa mu nyengo zimenezi." Ena tikufanana pakudula udzu, ena tafanana pakudula nkhuni. Jehova amasamala. Lero ndifuna ndikuwuzeni mayesero amene ndadusa, mayesero amene Mulungu atipambanitsa, mayesero takumana nazo. Tayesedwa, mwana Mulungu, tayesedwa, tayesedwa. And Friday tinatsindika kunena kuti amene ali ndi loto sadusa mophweka, amene ali ndi mpira ndi amene amamakidwa. Ena amanena kuti mtengo wa dzipaso ndi umene umagendedwa. Mwiki inoyo ndili ndi chilimbikitso: kugendedwa konseku, mwa iwe muli dzipaso. Mtengo umene uli mdzipaso umagendedwa, kuteko chimene anthu amafuna mchipasocho. Amagenda kuti agwetse chipaso miyala. Mudzangona ana akugenda, akugenda miyala, akugenda miyala, kuteko akufuna chipatso chimene chili mu mtengocho. Ndunena ndi wina, uchita kudabwa, bwanji ine ndekhandekha ndimakumana ndi izi, anzanga sakumana nazo? Ine ndekhandekha ndimakumana ndi izi, benje sakumana nazo. Mwa iwe muli chipatso. Nchifukwa chachako kugenda kaya, nchifukwa chachako kulankhula, nchifukwa chacho kukumana nazo. Haleluya! Mayesero ndi subtopic ya lero. Naimba nyimbo: mukapemphera mudzakumana nawo mayesero, mukapemphera mudzikumana nawo mayesero, believer, udzikumana nawo mayesero, maimvano mudzikumana nawo mayesero, adzitumiki mudzikumana nawo mayesero, azibusa mudzikumana nawo mayesero. Mukapemphera mudzakumana nawo mayesero, mukapemphera mudzakumana nawo mayesero. Mwana Mulungu, believer, kuyesedwa si tchimo. Ndimafuna umvetsetse pamenepa: kuyesedwa si tchimo, koma tchimo ndi pamene ugwe mayesero. Ndibwereze bwa: kufunsiridwa ni mamuna wina si tchimo, koma tchimo ndi pamene uvomereze mamuna winayo nkupanga naye zoyipa. Kutukwanidwa, kunenedwa si tchimo, koma tchimo ndi pamene ukubwezera. Ndikulankhula ndi wina, ndifuna ndikulimbikitse: adzakunyoza, adzakutukwana, adzakunamizira, atamvera, si tchimo, koma pamene ukubwezera, pamene ukuyankha, pamene umachimwa. Nchifukwa chache Ambuye Yesu ali m'mabwalo aja anthu ochimwa, adanamizira ameneyi, amanena izi, ameneyi amapanga izi, ameneyi. Ndipo mfunsa mfumu chakuti, Kodi zimene akunena anthuzi ndi zoona?" Yesu adakhala chete. "Zuyankha iwe, zonse akunenazi bwa?" Yesu adakhala chete. Ndi adamfunsena eti akuti ndiwe mfumu ya Ayuda? Adanguyesa, "Mwatero ndinu." Bwanji chiphokoso chache? Mwamva, mwamva, mwamva? Believer, usamayankha kamakunyoza. Silent, silent njofunika kwambiri. Usamayankhe, usamayankhe. Akanenanena, akatopa, adzachita manyazi mawa. Believer, usayankhe. Zimene ukumana nazo kuntchito, usayankhe. Mzimayi, usayankhe. Zimene aneba akunena, usayankhe. Ukangoyankha, ukangoyankha, umagwa, umachimwa. Usayankhe, dzileke, dzileke. Haleluya! Joseph, mnyamata amene adali ndi maloto. Joseph akugwira ntchito pa nyumba pa bwana. Joseph adapasidwa udindo pa nyumba pa bwana. Josefe adakwezedwa pa nyumba pa bwana. Antchito onse adali pansi pa Josefe, adapasidwa udindo onse wa pa nyumba ayang'anire china chilichonse Josefe. Baibulo linena kuti adakumana nawo mayesero Josefe pa nyumba ya Potifara. Mkazi wa bwana adamuyandikira, namfotokozera chakumtima pake, adamufunsira ada mkazi wa bwana, mkazi wa bwana aufunsira mnyamata wokolopa, akufunsira garden boy wake. Mkazi wa bwana, ndimafuna ndilize khwerere. Amayi, mabwana nonse, madona, polani mitima, khurisidwani ndi amuna anu. Mnyamata uyu ngwa ntchito, adabwera kudzagwira ntchito, adabwera kudzasamala mnyumba mwanu, adabwera kudzakongolesa maluwa, adabwera kuti adzigwira ntchito zakumunda, osati azithanaso nanu. Ayi, maesero, maesero, maesero. Joseph adafunsiridwa ndi mayi bwana, koma adakana, sadagwe. Anyamata alero kungofunsidwa ndi mayi bwana pomwe pakuti Mulungu ayankha pomwepo ndi praise God, ndi pamene pazina. Nanga si mayi bwana amalonjeza zambiri: malipiro tikukwezera, udzigwira ntchito zofewa, ntchito yako yayikulu idzikhala yapaine, anzako andi amene ndidzapanikiza pano ndidzikukonda ndi. Haleluya! Ndimafuna ndinene, simwayi, nyamata nzanga, simwayi, chifukwa ukangoti wayamba kuchita zimenezi, mayi bwanawo akangokhala pa khonde, iwe uli pa mtengo ndi anyamata anzako ukuseka, chimene chidziyenda mutu mwa mayi bwana nkunena kuti anzachaja kwauza kuti ndachita naye zopusa, and chidani chako chidzakula kwambiri kuposa usadagone nawo. Chidani chako chidzakula, udzangoona pena pacha kukuchokocha. Wayi, akuganiza kuti waulula. Simwayi, simwayi. Haleluya! Ndi zimene anthu opemphera timakumana nazo, kufunsiridwa, kufunsiridwa. Ndidakuzanipo ni zaka zambuyozi, ine ndiye believer, ine ndafunsiridwa, kufunsiridwa. Nde ndikamanena kufunsiridwako, ndiye kuti ma sign onga mbiri. Pena ndikupita kuutumiki, kungofika bwanja, ndikukhumbani chomene chikondi chakuchipinda. Ineyo ndachoka kuNsanje kubwera kuno kumpoto kudzangogona ni mzimayi. Oh, haleluya! Kudziko kuno Satana ndi chitsiru. Eti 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 eti, ndili kumpoto kutumikira, ndi mzimayi kuthamantha nkubwera ndithu, ndikukukhumbani chomena chale, ndikukhumbani chomena dachale, ndikukhumbani chomene. Ukhumba ine chitumbukachi nkuchimva, mundikhumba mukutanthauzani? Ndikukhumbani chomene chikondi chakuchipinda, ndibereke nanu mwana. Ye mzimayi, ine kuchoka kuNsanje, maboma onse kupambana, Baibulo m'manja, ndikudzatumikira kuno, ndidzagone nawe. Haleluya! Ndiyamika Ambuye kuti ndidamthandiza, ndiyamika Ambuye kuti ndidamthandiza. Ndaita nabusa Just, bwerani tinthandize mzimayi. Ndikuyamba kumuuza choyenera kuchita, Mulungu amankonda bwanji, ndikuyamba kumuuza kuti Mulungu adamulenga pacholinga kudziko kuno. Tiyamika Ambuye kuti tidamphunzitsa. I don't know ngati adayenda zimene ife tidapereka, koma ndimafanene ku dziko langa, mayesero kudziko kuno alipo, timafunsiridwa. Kufunsiridwako si tchimoyi, koma ukagwa, ukachita zimene winayo akufunsa, ndiye tchimoyo. Tili mwadziwa na Mulungu, mayesero, mayesero ena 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 mwakumana nazo. Wina wache pa intaneti pomwe, ndipo pamene paninapo malangizo ambiri lerolo, malangizo ambiri lerolo. Abusa, ndikudwala inehe. Banja ati ii, ndikudwala, ndatulukidwa dzisungu chani chani, kenako nkudzijambula nkutumiza. Ali ma research, mukaona mayesero. Haleluya! Chimene ndidamulangiza ndi chimodzi chokha: izi nzosayenera. Ndidamuza kuti ineyo si dokotalayi. Ndimafuna ndilankhule ndi adzitumiki anzanga. Mbusa si dokotalayi, ndipo timagwira ntchito mosiyana ndi madokta. Manesiwa ali ndi ntchito zawo. Ife ngati adzitumiki, according ndi Baibuloso, tili ndi ofesi yathu imene timagwirira ntchito kwa anthu odwala. Dokotala kapena kuti nesi, ukangofotokoza kuti mthupi mwanga simuli bwino, kakuti ndatulukidwa zisungu malo obisika, dokotala uja akufunsa kuti dzayamba liti? Umayankha. Ndiye kenaka amanena kuti ndizione, kaya ndi mamuna kaya ndi mkazi, ndione kuti zisungu zimenezi zatuluka bwanji. According ndi maphunziro awo, mzimayiyo akhoza kuvula, koma kuvulira eni mamuna, zisungu zili malo obisika. Ndiye dokta uja avala magulovu ake, aona zisungu zija, o chabwino, uku akulemba. Kenako anthandiza mzimayi uja, ampasa mankhwala oyenerera, apita. Pamene mtumiki, mbusa nzanga, atamvera, ife sitigwira ntchito ngati dokotala, and tilibenso mpata nna kuti aa, tavula ndione, ayi, chifukwa wafuna kuchiza sindiwe. Alipo expert Dr Jesus. Paiwe angukuuza. Ndipo funso beti makhala nayo ndi yomwe ija yoyamba ya dokotala ija: zayamba liti zisunguzo? Mumva opweteka malo obisika, zidayamba liti? Ndikumakamba naye kumtundu, matenda amenewa alipo kapena kuyamba pa iwe? Dora zimene sangafunse, koma ife adzitumikire mafunso kuti tione kodi ndi tcheni, ndi dzimatenda, dzimatembero zakumtundu, ndi zimene timadusako. Koma ukadzangofika kuti vula ndione, ndiye kuti chaubusa chachoka. Ufuna uone cha? Ufuna uone chani? Baibulo linakuti musanjike manja pamutu pa anthu odwala, osati muone. And ndi chinzimu chimene chicha. Azimayi ambiri avulidwa, azimayi ambiri, azimayi ambiri agwiridwa malo obisika chifukwa cha anaskeva okugwa wafuna kuti tione zayamba bwanji. Iweyo ndiwe nesi, ndiwe dokotala, ufuna uone cha? Umachiza ndiwe? Alipo ochiza, ndi Dr Jesus. Papweteka apa, koma ndi movie. Azimayi nonse, ndinene pano poyera, mukadzamva mtumiki "vulani ndione, vulani", ndiye kuti dzasokonekera. Haleluya, haleluya! Ndikunena ndi mtumiki na kundivomereza abusa, ine ndiye ndayesedwa, ena kuvulidwa ndi azimayi, ndikudwala motere. Dzinadzi ndi mayesero. Ndibwereze, dzina dzadzitumika nzanga ndi mayesero. Ndibwereze, nditsindike pamenepa. Mtumiki, inu amene mudatembenuka mtima, pamaso pa dziko lino mumaoneka okongola kwambiri, and dziwanda vavigololo dzimasilira wotumikira onse. Ndikati otumikira, ndikamba za onse. Ena nimumayimba, kandi kwayala, kandi makolasi, mumamwimbira Mulungu. Nawo Jehova ameneyi amakongoletsa nkhope yanu chifukwa cha katundu amene akutani, akulongedzani. Nawo dziwanda dzimadzuka mwa azimayi ena olobodoka nkumasilira woyimbayo, kusilira kwa amastayo. Ndinene ndinu makwaya master, ndinene ndinu adzitumiki, mukamayima kutsogolo nkumalalikira, dziwanda zoyipa vavigololo zimasilira olalikira. Bwanji nditagona naye nyengo zanga zisintha? Ndilize khwerere. Kugonana ndi mtumiki sikumasintha nyengo, koma kumaonjezera nyengo zowawa pamoyo. Ndikukamba ndi azimayi ambiri ngachibwana choncho, akaona mtumiki maso mwamwa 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 mwamwa. Ayi, adatumidwa kuti alalikire good news. Muyandikireni kuti mukalandireko mawu a Mulungu. Samalani nsalu zanu kwa azitumiki. Musamabwera naked kwa azitumiki kumayesa, ayi. Mtumiki nzanga, tamvera, anthu adzibwera kwa iwe ali chino chino, adzibwera kwa iwe ena ali mtimasiketi tatifupi, adzibwera kwa iwe mchombo uli pa mtunda. Tamvera, ndi mayesero. Dzitetezere, dzisamalire, dzisamalire. Usagwe nazo, zisakukope, mdalire Mulungu. Ngati ukupemphera, ukumana nawo. Ndikunena ndi angati akundivomereza, busa, ineyo ndafunsiridwa. Ena mwakumana ndi ma sign chabe, ma sign basi, kuti amene akupangira apa ndikuti akundifuna, ndi mayesero. Ndi azimayi angati amene mwafunsiridwa ndi amuna aeni chifukwa cha Yesu amene ali mkati mwanu? Dziwa ndadzadzigolo madzibambo dzimalowa nkumafunsira mkazi wa mamuna ake kale. Ndikukamba ndi amayi achigwirizano ambiri, mwakana amuna ambiri, ndipo ndiyamika Ambuye kuti simmauza amuna anu. Motati mwauza amuna anu, ikadakhala nkhondo yopsa kwambiri, moti amuna anu akadamenyana ndi anzawo oposa 10 pa amene adakufunsirani. Tangozisungani. Ena ndi anzawo amuna anu adakufunsirani, simudanene, mudachita bwino, mukadakuzaso nkhondo, mukadakuzaso nkhondo. Haleluya! Kufunsiridwa si tchimo, koma pamene ukuvomereza, ukugwa mu chimenecho, pamenepo kupalamula mkwiyo. Mulungu, kuli mayesero kudziko kuno, mwana Mulungu, mayesero. Ndili kumayeni kuja, ndimati ndimakumba miyala kuja, ndidalawirira. Umphawi si zinthu. Ndalawirira mmamawa kukafukula doti, kufukula doti kuyambira mmamawa mpaka na masana, doti osatha, kuti ndikumbe miyala tipeze chakudya, mpaka na kufukula mpaka na 5 koloko. Ndimamaliza 5 o'clock, nkumati lero ndikuti ndangofukula, mawa ndidzakumbe, ndidzakumbe miyala pano, blue agate, mudzi mwathu mwa finish. The following day ine ndidalawira kuti ndikangofikira kukumba pa dzenje mene ndafukula ndekha ija, koma wina adalawirira past 4 malo amene ndidafukula ine. Mwaona mayesero? Ndikukumba kumene kuja, uyu akumba. Mene nkafika ine past 6, nkuti wina uja kukumba mmene muja. Anthu ambakale kumuletsa, malo amenewa, malo amenewa, mtumiki wa Mulungu ndi amene afukula malo amenewa. Ma believer, nkuti apapa ndili ndi banja kale, ndili ndi ana kale, utumiki utayambika, nyengobe zili za panic. Haleluya! Anthu kumuza abusa, ine kufika pamene paja, akulu bwa, akuti panopa ndipanga pano. Ukuti ba malo ano ndi anga, sindingachoke, ndilipo mpano. Munthu ameneyi adachoka cha kwawo kumene adangobwera kudzagwira ntchito kumudzi umeneko, maganyu okumba miyalawa. Kwawo ndi boma la Thyolo, ine kumudzi kuli miyalako ndi kwathu. Ndiye akunena kuti pano ndipanga pano. Igoma mayeso kuti pomwepo chamba kukoka maso lipiriwiriwiri, sindingachoke pano, pano timenyanapo pano. Maesero mudzamene ndachita, ndangomuleka. Anyamata kuchurch adanditana, abusa, bwerani kuno dzagweronse ntchito kuno. Ndidanyamuka ine kupita, ndidapemphera, Mbuye, chonde chonde ndithandizeni ndipeze yakudya lero. Ndiye malo amene ndidapita kagwira ntchito ndi anyamata aja, ana Mulungu, Mulungu adatidalitsa ndi miyala yambiri. Tidakumba matumba, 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 mpakana kukayezesa pa scale nkutipasa dzindalama. Ma past 5 aja, m'bale uja tidampeza pamene paja agona pa dzenje paja, pamwamba pa dzenje, kuyambira 4 koloko mpaka na madzulo, akukumba malo amene ineyo ndidatani, ndidafukula. Sadapeze mwala ngakhale umodzi. Ndi anthu ankanseka kumadzulo, malo amene ukukumbawa walawirawa, munthu wa Mulungu achita kuchezerapo dzana dzulodzuloli kuti adzakumbe, iweyo ukubwera pamenepa, waona malo wasi ako, wadzivutisa day yonse. Ndi angongole adampanikiza kuti pase ndalama zathu, nanga sipakabwera nophika, ophika nsima kumeneko, ophika mipunga kumeneko, obweresa mafanta. Ndi adangotengatenga ngongole kuti ndikapeza miyala ndidzakupasani. And dzuwa idalowa opanda ngakhale 1 kg. Ine kuja ndanyamata tatani, tagulisa, ndalama zalowa mthumba, ndikupita ku nyumba, ndili ndi yachani, ndili ndi yaufa. Mamwe ake ndabwera, ndampeza chokapo. Ndidatenga shovel yanga kungokonzakonzapo, kuchosa madotha amene ayika iye dzulo aja. Around 1 hour ndamaliza, kena ndamba kukumba. Nditangolowesa pick yanga, pe mwala, pe mwala, pa ndili ndekha ndekha, miyala idayamba kutuluka. Anthu adabwera nkudzabwera, abusa, Mulungu anu ngwa mtundu wanji? Mulungu anu andiopsa. Mulungu wanu ngwa mtundu wanji? Dzimiyala zambiri zidachoka pamenepo ndikugula. Yesu nkudzabwera nkudzaona. Haleluya! Tiupembedza Mulungu amene amalemekeza ake. Ndinene pano, kuyesedwa si tchimo, koma pamene ukugwa m'mayeseromo ndiye uchimo. Adandilanda malo, sindambwezere. Maso adafira ndi chamba. Ndidanyamuka kupita kakumba malo ena ndi anyamata. Kumene kuja Mulungu adadzilemekeza. M'bale uyu, chifukwa cholanda chinthu cha mwini kutengera mphamvu, Mulungu adankantha. Mudziwa, amatimenyera nkhondo Mulungu ife tili chete. Believer, si kwathu kuchita nkhondo. Wina akakutengera zinthu zako, iwe tangopemphera, "Mbuye, zikomo." Mulungu yemweyo ekha imenye nkhondo. Nyamata amene dzina che ndi Khilipa, ndiyamika Ambuye, nimakumana ali mbangula munagwiranso ntchito pa munthu kali ndi banja, sindikudziwa, koma ngwachambabe mpaka napano. Chondikhudza nchimenecho, tikakumana, "Abusa, Mulungu wanu ngopya. Nimakumbukira kumayeni. Ii, inu ni munthu wamkulu." Ndati, "Aa, wamkulu ndi amene nimampembedzayo. Ukusaka unkhulupirire basi, umpembedza amene." Haleluya! Maesero ana Mulungu, maesero, maesero. Timadusa mu nyengo zimenezi, timayeseda mu nyengo zimenezi. Believer, ndita that was 20 2004, chaka changa choyamba. Ndanyambuka, ndapita mmudzi ku holiday, ndochoka ku Bible school. Ndikufika mmudzi, mdyerekezi adawumba anthu kuti andinamizire ndi amvekere kunena kuti abusa agona nyumba mwa mzimayi wakuti wakuti. Mzimayi ankanenedwayo, mamuna wake adali mzanga. Ndiye chikondichi chimankandikukanuka ifa mzangayo adakwatira mitala. Ndiye ndikamulangiza zakuipa kwa mitala, ndidabweranga amandithawathawa. Ndadali ni mkazi kwa mgabu, komanso mkazi mmudzi mwa Finish. Nchokhudza kuti onse wadamwalira, koma ndikuwuzeni umboniwo. Dziko lidadzuka chifukwa cha champhamvu chimene Mulungu adachichita. Ndikuyamba kupeka nkhani, "Bwanji abusa apita akapezeka nyumba mwa mzimayi wakuti wakuti?" Believer, kudziko kuno amakometsa nkhani. Nkhani idatchuka mmudzi monsemo. Nde mayi busa ali ku chitsime adayimva nkhaniyo. "Bwanji ati usiku amuna anu adali nyumba mwakuti?" Ati, "Ah, inu tinabodza eh? Mamuna wa ine tagona mphasa imodzi. Tikati tituluke panja tonse, timatuluka tonse. Ineyo ndikati nimadzusa, teni mundiperekere. Iwonso amadzusa, teni mundiperekere. Mukamanena kuti agona kunja kuti?" Ati, "Apezera ena ali pa khonde pa mkazi wa nzawo atafunda blanketi." Mamona satana eti munthu wagonana ni mkazi wa mwini. Now kunja kuja kwacha, utenge blanketi yanzako ija, udzakhale pa khonde pa nyumba paja ndikufundika blanketi, ndikumapasa moni anthu odusa munsewu, "Alo, alo, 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 muli bwanji?" Mkazi wa mwini yake. Satana chilibe nzeruyi. Ndiye nkhani ija adakula, adabwera mwini yake uja. Ndiye ndidamfunsa, "Mbale, iweyo mzimu wachigololo uli nawo. Ndi zona zoti ungalowe mnyumba mwa munthu ndikugonana ndi mkazi wake, ndikutenga blanket yachecha, ndikufundira, ndikudzakhala pa khonde paja, kampando kakaku kitchen, nkumapasa anthu moni, 'Muli bwanji?' Kuti acha, 'Muli bwanji?' Udzoti mkaziyi ngwamwini, ndachita kuzembera, mamunake palibe. Zingachitike?" Ekhalati, "Sizingachitike. Anthu akuninamiza, anthu akuninamiza." Mudziwa, ndapemphera, "Ambuye, chonde zindikiritsani choonadi cha nkhani." Adadzapepesa katimu konse, "Abusa, mutikhululukire. Abusa, mutikhululukire. Abusa, muti." Believer, tamvera, kuyesedwa si tchimo, koma pamene ukugwa m'mayesero. Ndidangopemphera, "Mulungu, ndinu Mulungu. Mulungu, ndinu Mulungu. Inuyo ndinu Mulungu. Dzilemekezeni. Katundu amene mwandipatsa satana chikumpweteka." Ndachinzimayi china chinkandifuna kufunsa pakamwato, "Chonde, chonde abusa, ngati za Potifarazi, za mkazi wa Potifa, chonde, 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 nditangobereka nanu mwana, chonde, chonde." Inetu mutakumana nane, sikuti ndinokongola moti bwanji, hayi, hayi, koma ndine munthu wopemphera. Koma chimene nkasilira ndi chimene Mulungu adayika mkati mwanga. Nde ndidakana, ndidakana. Adandibwerera usiku ku ufiti, ndikundigwira mu ufiti muja, nkundiyika mphechepeche kuti lerolo ali maliseche, koma kumaloto gona ndi ine. Atandifinya pamenepo kutakataka kulephera, pano ndichoka bwanji pano? Tamvetsani, kumalotoko ndidamuza kuti chonde ndisiye ndimasuke kuti ndiyambe kuigwira ntchito. Ndiyo chadandisiya nkugona kuti basi, ehe, yamba kugwira ntchito. Nde manja anga aja kumaloto ndidatani? Ndidagwira ngati mene amapangira anzathu ayu, mundikhululukira ndipange chitsanzo chimenechi. Ndiye ndidagwira manja aja, ndiye nditagwira manja aja ngati ndifuna ndipange monga amapangira chipani cha UDF pomwe paja, ndidatani? Ndidakonzekera manja anga aja ngati chibagera, ndikumenya, kumenya kumaliseche kwa mzimayi. Koma kumaloto nditangomenya pha, mayi uja, mayi ndafa. Ine ndikudzuka, ndikuuza mayi busa, nimalota mzimayi wakuti wakuti amafuna ndipangene zakuti zakuti, koma ndamenya kwambiri kumaloto. Mawa mwake adali ndikatiri mukake sadatsegule, and mudamveka muzilo kuti mayi ali serious kwambiri moti akufunika kuti akhoza kumwalira. Anthu mpaka na kunyumba kwake, bwanji adali serious, ali serious, ali ndene ndidayita ngati ndikuyandikirako kunyumbako kuona lisakutuluka, anthu ali panja, bwanji ali sali bwino. Ndipo userious umenewo ndidachita kuntibula kumaloto, kunthidzimula kumaloto, koma kumenya malo obisika kumaloto, serious. Ndi chimene ndidachita, ndidapitanso kagwada, kapemphera, atate chonde asafeyi, bwanji munkomere mtima kuti apulumuke, alape. Akalapa mumtenge bwino, akanka chonchi awupita kuchiwonongeko. Believer, kuyesedwa si tchimoyi, koma pamene ukugwa mayeseromo ndiye tchimo. Takumana nazo, takumana nazo timtumikira Mulungu, takumana kuti pali anthu ena pa mtima pawo pamangolakalaka adzitumiki, kumangofuna ana opemphera, kumangofuna anthu amene ali ndi mphatso kuti atagonana nawo. Nimafuna ndilise khwerere, mutenga matemberero inu. Lekani kusilira mabishopu, lekani kusilira zibusa, lekani kulakalaka mutagonana ndi adzitumiki. Ndi tsoka. Pali dzazibambo dzina zimafuna zimayi wotumikira, dzazibambo dzina zimasilira mayibusa, zazibambo zina kusilira mayi bishopu kuti mutagona. Zedi zedi mupalamula. Mukamfunse mfumu ya ku Igupti, adasilira mkazi wa Abrahamu. Mulungu adankantha mpaka ana adaonongeka, adamkulula usiku wonsewo. Serious kwambiri, maso mwamwamwamwa ndi akazi aeni. Mulungu adzakukanthani one day, chifukwa Jehova adzakhalabe mbali ya ana ake. Haleluya! Mayesero, mayesero timakumana nawo, mayesero tidzikumana nazo. Ena kutinyoza, ena kutitukwana. Ndi otinyozawo ngambiri, otitukwanawonso ngambiri, oyipisa dzina atchale ajanga satanic ngambiri. Kati tidakumanako kunyanja one day, sinimadziwa atchale aja, atchale aja, atchale aja. Ena akangodzuka, "Ah, akulu, nkhani yanu imene Mulungu akupasani mulalikire ndi atchale aja basi." Mudzafa cha mayesero amene ana Mulungu timakumana nawo, timakumana nazo. Timanyozedwa, timatukwanidwa, timalalatiridwa kuti atimvese kupweteka, tiyankhe ncholinga choti tigwe, tigwe. Ena kunena mawu amwano achipongwe. Ndanenedwapo mawu amwano achipongwe. Haleluya! Koma ndiyamika Ambuye, ndamona Mulungu akutimenyera nkhondo, Mulungu akutimenyera nkhondo. Nkupita kwa nthawi ndikuwuzani kuti mayesero ali ndi phindu. Ndidzafotokoza. Mayesero amakukhwimisa mu uzimu, mayesero amaumba chikhulupiriro chako. Mayesero Mulungu amavomereza kuti tifike pomdalira kwathunthu Mulunguyo. Ndili mkatundu wiki ino, bwanji mundilondole mawa. Atate, mdzina la Yesu, kuli mayesero ku dziko kuno, ndikupemphera khalani beni mbali ya ana anu mpaka na chimaliziro, mdzina la Yesu. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.